be different from your siblings. To such an extent nabo bancedisa ingxaki babe ngumthwalo phezu kwabo. To such an extent that they become a burden to you as well. Ithetha ukuthini le? Amen. What am I trying to say? Yonke into ezokusinda xa ungena kulaa family, xa uzalwa kulaa family, yonke into engathi iyakucinezela iyazazi impendulo lapha kuwe. Everything that suppresses you knows that you carry the answers. Iphele yenza aba bantu befana bayakusapota ukuthi unqandela bona bancedise utshaba. And these people that were supposed to be on your side Ndithi will be on the enemy's ndizovakalisa side. ndithi awungowapha uzelwe I phaa. am here to say you do not belong Into there. but you are born eyenzekile there. izulu decided Izulu liyalagqiba about your life ngempilo yakho and about the change in that family. nangebandla okulo. But unfortunately, Kodwa ngelishwa you are going to be the scapegoat of the heavens. uzawuba si-scapegoat Ukuvisithela la family. to visit that family. Jesus. Bazelwe abanye. Amen. Others are Phambi born. kwesiphithiphithi kakusabona. There was no chaos when they are Uthe coming. waphathiswa nomama wakho ibhedi kayesibhedlele. Amen. Even your mother was escorted when she was going to a Eyenziwayo hospital. kakuze umntwana. Amen. Kodwa kakuzawudiphosithwa But wena. when you're about to be deposited, Once walenda esibelekweni once you sikamama. landed on the womb, Indoda ibithe kumamakho I a love you. woman that said, Imlete ngomgala. Jesus. Ikhona into engenile. Amen. Kulende i-game changer There is a game changer that is of this family. Amen. Kungene i-first fruit There is a first to fruit. change the routine of the bloodline. Ezaguqula iroutine yomnimo wegazi. A person of that caliber, Umntu ke onjalo. izinto zakhe azifani nezabanye abantu. Amen. Ngoba These things are different because nomntu yonke into yakhe seyihleliwe. everything that belongs to you has already been decided on. Ke ngoku ingxaki apha iba mkhulu khona Now bazalwane. here is a big problem. Xa engena kwela gazi, When you enter into that bloodline, ela gazi, that blood liyayazi into yasezulwini. will notice and identify something that belongs to heaven. Liyamkhetha kodwa ukhethile. Amen. Will choose you even though you are chosen. Limkhethelela inzuzo. Amen. For its Nezulu own libe benefit. limfunela yakhe The inzuzo. heaven will choose you for their own benefit. Ake wabona xa nishiywe ngendlu ningabantwana. Amen. Have you noticed when you are Abazali left in the house for a weekend. and your parents went to a Nethila conference? kudla. Amen. You leave anyhow. Yawuvela phaa imoto When a car ephethe abazali appears nephithizela. and you start to walk around, Niyakoka. you are cleaning up. Kunabantu abathi xa besiza. There are people when they come, Abesize ekuzalweni. when they come, Kuvuke nomloyo oseleyekwa ukuloya. even a witches that has been Ngoba ubona somebody because now he sees azophithikeza icebo who lakho. is going to disturb their plan. Jesus. Siyabeka ke ngoku kusenza bethu. Amen. Kunamabandla. There are churches. Atsha. They are new. Atsha. They are new. Atsha. They are new. Laziwe labandla. And that church is known. Umama walonkokheli esammithi. Amen. Ukheli.
while the mother of a leader is still in the womb. enziwa amatiletile into yoba ngabani ingazizoma apha. Amen. And all Ngoku sekubekwe plans ithuba were loba made izoma that he apha. may not come and stand here. Izoma apha. Even after he has stood here, Iingxaki zingapha kwayo. problems are beyond this leader. Okay. Intombi ziyalotyolwa. Amen. Ladies or women are getting paid lobola, Kodwa zilotyolwa ngendlela efanayo. but they are paid lobola in different Jonga ndifuna ways. into kanje simpilo salwana ukwenzela ndisuse ibhola kubi ishiyeke ebantwini. Amen. When ufike efemelini uzoriarrange izinto ezingahambi kakuhle. You are here to rearrange things that were not going well in your If you family. understand la assignment, Uba ubungayiqondi ke i-assignment, umntana wakho uzayibhatalela laa nto. your child will pay. Uyandiva ne? Amen. Okay. Let's come to the church setup. Amen. Size ke kwi-setup yecawe. In fact, if this church efana nomntana wesingcobo wasesintwini Amen. If this special church ayide iyenze assignment yayo, does not fulfill its purpose or assignment, nantsi into ezakwenzeka. this is something that will happen. Ezekiel 3 verse 16. Ezekiel chapter 3 verse 17. 16. Glory, hallelujah, hallelujah. Glory, glory. Siyafunda kwathi ekaEzekiel. Manichoka. Manichoka. Ndifuna ningasebenzisi ezo mayiki. Ndifuna ubava abazali. Amen. Glory. Glory. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Read. Siyafunda kuEzekiel isahluko sesithathu ivesi 16. Isihloko sithi ukuthunywa kwesibini. Verse 16. Kwathi ekupheleni kweentsuku ezisixhenxe kwafika ilizwi likaYehova kum lisithi, nyana womntu, ndikwenze umboniseli kwindlu kaSirayeli. Live ke ilizwi emlonyeni wam, ubavuselele ngokuvela kum. Xa ndithi kongendawo, inene uyakufa, usuke wena ungamvuseleli, ungathethi ukuze umvuselele ongendawo, ukuze aphume endleleni yakhe engendawo aphile. Wofa ongendawo lowo ngobugwenxa bakhe, kodwa lona igazi lakhe ndolibiza esandleni sakho. Verse 19. Wena ke
uthe wamvuselela ongendawo, akabuya endleleni yakhe engendawo, wofa ngobugwenxa bakhe, kodwa wena uwuhlangule umphefumlo wakho. Ke lakubuya ebulungiseni balo ilungisa, lenze ngobugqwetha, ndibeke isikhubekiso phambi kwalo, lofa lona. Xa uthe akwalivuselela, lofa ngenxa yesono salo, bungakhunjulwa ubulungisa balo elabenzayo. Glory, glory. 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 Glory, glory, hallelujah. Sibona usuku uThixo. You never chose this route. Asange ke sayikhetha le ndlela, The route chose you. kodwa yindlela ekhethe thina. Ndiva abanye benu bathi ngase ndifane nabanye. Amen. Others wish to be like Abanye others. izinto ezisokolayo wena bazifumana lula. Things that you're struggling for, they get them You never easy. chose to be like that. Awuzange uzikhethele ukuba njalo. You are not ordinary. Amen. Ukhethekile. There is an assignment over your life. Kune-assignment ke bomini bakho. And for you to be able ukuthi urewardwe, Ukuze uvuzwe, you have to fulfill the assignment. kumele ukuthi uzaliseke ke-assignment. You are not an ordinary person. Amen. Awungomuntu uqhelekileyo. You were born for this. Uyizalelwe lento. Ndizothi kuwe xa usiva kanzima, When you feel burdened, makuhlala umhlabelelo kuwe ngaphakathi uthi ndibona imikhele yegolide ngaphesheya kwelizayo kwelizayo
indawo esifike zandihlupha apha mntakandelisi. Amen. One of the things that have bothered me there, When ufika kwincwadi kaEzekiel chapter 30 verse 22. when you open the book of Ezekiel chapter Uthi 30, ndikhangela indoda it says, I sought for a man, enawumethweni amen, that can stand on the gate. ivide ndingamqembu Israyeli. Amen. Kodwa And that ndayifumana. could not devour Israel, and I could not find it. Ndizothetha nje bazalwane into ndimshilo Jesus. ukuthi wena You, indlela yakho yokungena entsindisweni ayikho the ordinary. way to enter salvation is not ordinary. Uba ke abanye bathi nabebizwa babizwe ngekeyboard kuthiwe valana amehlo If namkela uyesu others nothi are wena keyboard and they are told to close their eyes, nothi wena not you. Jesus. wena awubizelwa entsindisweni You are not called into salvation, ubizelwe emnqophisweni. but you are called into a covenant. Intsindiso kawungena kuyo When you enter uqala utsotse ethatha inombolo ejele Jesus, you are like a criminal in jail ngoba kuwayikho indlela yokuphuma. because there is no way out. You were wired for this thing. Jesus, wenzelwe lento. Mandinqobole ke nizondiva mani nizondiva. Amen. Uba kuthiwe Spencer If you are told, Brother sicela Spencer, that we are asking, kushunyayelwe vala amehlo wakho. we are going to preach, please close your eyes. Ubani ola Amen. If there is Othi anyone ndiyamkela here who iNkosi says, njengo- I received the Lord Abeze as my ngaphambili. Lord and Savior, awubalwa wena. you are not counted Wena among ukho those apho. people. You are not there. Awukho. You are not there. Awungeni nge-emotions. Amen. You do not go with emotion. Ngena ngesigqi. You take a decision. Yeah. Ungena ngesivumelwano. Amen. Ungena ngesivumelwano. Amen. Uba wawuve i-keyboard If you heard a keyboard, yakushukumisa and it moved you, awuqangeni. amen, you are not yet into this salvation. Kristu. Ngibonisa wena ungena njani? Wena ufanele ungene kanjani? Uzuluwini elithanda. Amen. Hlala. I want to show you how you need to enter salvation for you to win this battle. Uyalindwa amaphayiphayi emvuselelo aphela. Amen. They wait for you and the emotions of a revival to go down. Ngoba abantu abaninzi abecebo likaThixo abawayarishwe ngecebo likaThixo bangene ngamaphayiphayi. Because many of people who are called according to his purpose, they entered in salvation with feelings. Ndifuna uzokubonisa I into yoba want to show you. Xa ukhetha izulu wena mkhethwa ngoba sowukhethwe ligazi ufuneka uthi. I want to show you what you need to do when you are chosen. Baba kaloku bethe awuzalwa phaa. Amen. Awungowapha uzalwa phaa. You do not belong there, but you are born there. Ngoba bafika bakuqatshe. Amen. And they also claimed you. Izulu lifuna uridima icebo lalo The ngawe. Lord wants to redeem his purpose through you. Uyi-approacha njani isalvation? How do you approach salvation? Awungeni ecaweni You ungene do not esigqibeni. enter into a church, but you take a decision. Jesus. Ufuna ukubonisa uyenza kanjani le nto isikusebenzele. Ngibona abantwana becebo likaThixo bephelile ezandleni zotshaba. Amen. I see people who are called according to his purpose end up into the hands of the devil. Kuyahlalwa kuncokole nawe ngolu hlobo. Amen. They have a conversation with you like this. Kuthi, "My boy, They say, asiqale kule ndawo. let us start here. Likhulule iqhina ngoba lizuluka."
untie a knot because it will not fit here. akuthiwa kuye kawubizayo kuthiwe yiza izinto zakho zaba right. They do not say, come, your things Ngoba will ezi be zinto well. kufuneka zibe right, kufuneka Because these zikhanjwe things kuwe. that needs to be okay, you are the one who needs to make them. I want to teach you some few things ngento zikamoya. Ndifuna unifundisa izinto ezimbalwa for the things of the spirit. Kuthiwe jonga, You are told that, listen, apha here, kwele nto ungena kuyo, amen, in this house, eli mehlo left this eye on your left, izawuxholwa ligqabhuke ngelinye. amen. Uyazi ngoba You know why? yoba ngaba nakulo mnongo walapho uzalwa kuwo, Because on this kukho genealogy, iindiyoni amen, ekufuneka emveni kwakho singaphinde zibe khona. there are blind people So that funeka need uyithathe to, ibhuleti for aba kweli amen. labhuleti. You need to take a bullet on your eye for the others who are coming after you. Uyandiva? Do you hear me? Uthi uyabona kulo mzi They say, you know, in this iqala family, ngekhaya lakho indaba yentsindiso it nothi starts with ngabantu your abangaphandle. family. Uyajonga? You are told that, listen here, Uyabona ngokumona kutshatile. amen. People don't get married here. Uready into yoba uxhelwe emtshatweni wakho. Are you ready Umtshato wakho wondlalwe phantsi ukuze abantu akwenu batshate. are you ready for your Ngoba marriage to be laid kwasekuqaleni down? bendikwayarishe njengokristu. Because in the beginning, I have wired you like Christ Jesus. Athawuthi ewe After you have Yavuma. agreed and said, ungenile emnqophisweni. you have entered into a covenant, Into enomnqophiso phakathi. something that has a covenant. Ina-two parties. It involves two parties. Uba le party ayiyazi uba ku-expectwe ntoni kuyo, If this part does not know the expectations, olo vumo lu-invalid in the spirit. amen, that covenant is invalid kumoya. Yazi? John. Yabona? Xa ungene emnqophisweni icawu uyayikhohlwa When you have entered into a covenant, you forget about a church ngoba because xa kuhlaselwa lo ukhokhela wena when your leader gets attacked, endaweni yokuncedisa utshaba wena uyawukhumbuza isibingelelo instead of you assisting ngoba the ubambene enemy, nomnqophiso. you remind your covenant. Ingxaki yabantu esibabona bengene ecaweni bengangenanga emnqophisweni People who entered into ngoba the church not a uyesu covenant. uthe isalvation Because ngumnqophiso wakhe omtsha. in salvation, it is a new covenant to Baba lindawo. Christ. An ordinary person Umntu nje, angangena nje emnqophisweni kungabikho nto, they just enter into a covenant and nothing will but happen. not a special person like Kodwa you. hayi umntu okhetheke njengawe. Inintsi into esixelelwe wrong kule nto. Amen. There is some misinformation that we have As a received. result of that, Amen. abantu xa besiva uvikivo When people lomnqophiso hear omtsha abangekho the mnqophisweni persecutions, bayahamba. they leave. Mandise esintwini nizondiva. Amen. Uba uvume isiko lamagqina, If you have uba accepted, kuthiwa kuyawuhlanjwa emlanjeni ngo-3, if they tell you that No they're going questions asked. to wash in a river at 3, awubuzi mbuzo. kodwa sibona abantu abathi bangenile. But we see people who say Kodwa they le have nto ingena entered, impact empilweni yabo. but this thing has no impact You in can their lives. apply ukholo yonke into kungasebenzi next. Ungalisebenzisa ukholo Ngoba and into nothing works. yokuqala wena eyakohlula kungazazi uba ungubani. Because the first thing for you is not You knowing who you are are. not an ordinary person. Awungomntu You nje. don't enter salvation like others. Awungeni kwinsindiso njengabanye.
kwabo bantu sibakhokhelayo kukho abantu abaphakama kumshomi yakhe iphakamile. There are others who went to Christ because they saw their friends. Kukho nabanye ababafana ababaqhathayo bathi woza into ziyalunga. And there are those who were like, Xa zingalungi abantu babantu babheke emnyango. and when things were not going right, people went out. Wena uluhlobo lomuntu ekuthiwa kakuthethwa naye kuthiwe yiza sizolungisa izinto zilunge When ungapha. you are this kind of a person whom you are told that, come, let us fix things, when you are on the side. Andimfihleni. Amen. Wena mntu ungumuntu ospecial. You as a special child, salvation ungayiqondiswanga into ozawujongana nayo wavuma awungenanga. if you entered into a salvation and you did not understand what you are facing, you are not yet into it. Kukho ke tatundilisa into eyabetha abantu abaninzi. There is something Yabona utsiki. that people have struggled with the Kukho Lord. abantu abatyiswe utsiki There are people who bengaxelelwa. Yabona ubekwa igqwetha laa nto. if you have twisted that, Waqala watyisa umntana abantu utsiki wamxelela imithetho emveni kwa umtyise utsiki. amen, and told your wife laws. Akho after mfazi kwele twisting. mimoya kuloo mntu. There is no wife in the spirit. Kaloku ukuphalala kwegazi kuze emva kwesivumelwano. A blood comes after an agreement. Uba ke ngoku ungxame ngokuthi ndinabazalwane. If you started by saying, I believe as a Kanti brethren, wawubaxelele ngevangeli lezonga. meanwhile you have told them Akho about the irongo gospel wawubaxelele of ngevangeli grace. lezonga but not wonke umntu ngowevangeli lezonga. Amen. Not everyone is for the gospel of bread. Elinye ibandla lona elinye ibandla general lelezonga. Another church is Izinto for zabo bread ziyakutshela. generally. Things go well. Ufune wena kungongo wesonga ukujonga eliyale lingelo lesonga. And you want to be like that one that is for the bread. Bangapha abantu abaye entabeni babuya besengamakhwelo. How many people have went to a mountain and came back You as know why? boys? Uyazi ngoba kutheni? Abazange babe nasigqibo sokungena ebudodeni. They Aba never- nesigqibo sokwaluka. Amen. They made a covenant with circumcision not to go to the mountain. Ukuya entabeni awukwenza indoda, into yokwenza indoda sisigqibo senzayo phambi uya entabeni. What makes you a man is a decision that you make before you go to a mountain. Ndicela ukubona abantu abathi mina ndiqale intsindiso ekhaya ize nam. Wena nguye umntu yoba ngabana wozani siye ezulwini. Amen. You're not someone to You know say, why? come, let us go to You know why? heaven. Ukuya kwakho ezulwini uhamba wedwa ifemeli yakho ungayirhuqi kulilize kuwe. You going to heaven, leaving your family behind is in vain. Nantsi enye indawo yengozi kubo senzawuvala. Indlela ababhaptizwa ngayo. Amen. Indlela abangena ngayo elubhaptizweni. How they are baptized. Ubhaptizo lomkhethwa alifani nolomntu ordinary. Baptism of a chosen one is different from a normal person. Ungabaqhuba bonke Amen. uba semlanjeni. You can take all of them to a river. Xa ufika kubakhethwa bakhethe. Amen. But you need to separate the chosen ones. Kamnandi tatundibisa ukuqala kwayo yonke le ntetho belibabonisiwe abantu abakhethe. Amen. You were shown the chosen people when all of this was Abanjeyana started. ubaxelile ngoyezulu ubaxelela ngemfazwe right. Amen. You tell them about war right through. Ewe bazawuya ukuya oko Yes, they will kodwa go, kungaqale balwe kuqala. but they need to fight. Do you know that a chosen person, Umuntu okhethiweyo, if he wants to start a church in a certain place, uba ufuna uqala ibandla endaweni, and that place, the strong men of that area, and the strong men of that area
olingana no-strongman into ayisebenzisayo ukuvikiva la area What he uses to persecute that area ilingana nekwevikiva wena kokwini. is equivalent to what you're struggling Being with. a man of God, God will never allow you to touch that area uThixo ngeke ke akuvumele ukuthi uyichikimise leyo ndawo because you will be captured in the spirit ngoba uzawubambeka kumoya permanently. unaphakade. There are prisons in the spirit. Kunentolongo ke kumoya. Some of men of God Ezimanye amadoda who are kaThixo being captured in the spirit babambekile kumoya because of the drive that is within them. ngenxa yezili ke To kubo win ngaphakathi souls. ukuthi bawine They end imiphefumulo. up going in kwezinye altars. They end up besiya kwezinye izibingelelo. Bangene nabanye abantu phakathi ejele. Amen. They enter into a prison with other people. Why? Ngoba kutheni? They wanted to conquer nations Bafune ukunqoba izizwe. before conquering the family. Benganqobanga usapho. All of you Nonke who rushes to uzowumapha ngaphambili. who are rushing to stand here in front. Ayibobantu abume phambi kwabo. These are not people that you Ngamagazi amakhaya. Those are the blood of their families. Uzawuthetha into abangabana mabaphume endlaleni wena ungekayinqobi njalo. You are going to say they need to come out of poverty, meanwhile you're still in You it. are stepping in a dangerous zone Umeke kwindawo because enobugozi. poverty Ngoba indlala has an authority over your life. inegunya ebomini bakho. Jesus. Uzozama uyayixobulula kwabanye. You attempt to solve it on other people. Uzibizela ijele You ikude. are calling, you're driving yourself to a jail cell. Why? Ngoba kutheni? Your bloodline Igazi that is lakho being tormented by poverty. elichuchimbiswa indlala. That poverty has a legal right over your Leyo bloodline ndlala ihleli ngokusemthethweni egazini because because our fathers have sinned obawo bonile and they are no more. abasekho. We are bearing their iniquities. Sithwele ubugwenxa babo. They went into the altar Baye kwizibingelelo. of the enemy. Kwizibingelelo By zotshayi. exchanger, Bathithisa iwenze ngepoverty. ubutyebi ngendlala. Azana yegazini They literally. have took him to the blood. Basindisa wena to redeem the world. God saved to redeem But the world. before Kodwa ngaphambi ulwe nepoverty, before you fight wena sowujama uyawufuniweyo. Jesus. Bathi poverty ulibadalayo. Jesus. Hallelujah. Uyini utatomkhulu wakho? Your father, Sakubone sikumbane. Jesus, before I show you Ungubani who you kokwenu? are, Ungubani emnombeni who you are wakokwenu? in your Ulibadle genealogy, njani? what kind of a church that you are, Izulu lidiniwe ngamadoda athwalayo. with men who are caring for it, Livusa abantu benhliziyo yalo. resurrecting people of the heart. Livusa abantu benhliziyo yalo. It is resurrecting people of the heart. Pha. Hayi. Ungavuma na wena. Jesus, Lidiniwe izulu. the heaven is tired. Lidiniwe izulu. The heaven is tired. Andiphinde ndiyicokole le nto ndizohamba nani bantwana bam. Jesus, let us have a Ngoba conversation about ndiyabulawa apha nguyesikeli uthi mandithethe. Uba ndithethanga kubanyulwa. Speak to the child. Igazi labo liza kuza phezu kwentloko yabo. Will be counted on my head. Jesus. Awungomntu njewe. You are not just a Awuyokhonzwa njewe. You are not just a church. Jesus. Imfazwe yakho iqala ekhaya. Your battle starts at home. Sidilizi sibingelelo zikayihla. Punish the altars of your father. Gideon. You Phambi udinqule. Sidilizi sibingelelo zikayihla. Ngoba ukhonze uBhali. because he is worshiping God. Jesus. Ngizothetha nani namhlanje? I
am here to speak to you today. Yeah. Jesus. Ripapapapapapashaya. Ungumkhethwa wena. You are a chosen one. Izulu The likuthembile. heaven is Kodwa trusting. umbhekene umnyulo wayo. Look at my chosen. Ngimchasileyo. I am despised. Ukhasiwe izulu. You have been Izulu likukhasile. Jesus, the heaven has chosen you. Likukhasile izulu. Amen. Uthi kutheni le nto ngafuna uyeke ingayekeki. Amen. Do you know why when you want to leave salvation you are unable to leave? Balekele emkhumeni we-boyfriend. You are running to a shack of your boyfriend, Dlala igospel uvala amehlo and usemkhumeni. your boyfriend will play gospel and you close your eyes. Ngoba uthi uDavide Because David said, xa ndibalekela kule nto when I run away, noma ndingatshona ngaphansi kwamanzi even if I can go under the isandla sakho water, Jehova silapho stand is with noba me. ndingabalekela kona bafile Even I go to wena the uzongena nam. gate, you are with me. Amen. Kanti luhlobo lunjani olulwa nomntu What kind of a person uyalichaza uDavide David is? lithi linjengomthi omilisele phezu komthelo wamanzi omthobilisele phezu komthelo wamanzi xa zifika izikhukhula uba sibheka ngapha ulalela kwecala zabdlula izikhukhula ume uthi gqobololo. Sit down, we're still in church. Amen. Hlala phansi sisesenkonzweni. Kuthiwa sisimbonile undinise bingathi uyacima. Amen. They will say we saw Apostle Denisa, it was like, Sisithi nansi iyavalwa. We thought the church was closing. Ngela xesha umoya uyabhudla Meanwhile, undinisa the wind is umile blowing. edwaleni kodwa umzimba uyalala zawudlula izikhwithi ubone simo undinisa he will stand tall. ngoba umoya lishanga le nto. Amen. Amen. Ayiyekeki, Jesus, we cannot let this thing go. ayiyekeki, Amen. ayiyekeki, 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 ayiyekeki. Uthi sofuna uyilahla. When you want to Ay, la leave fe. salvation, you are unable to leave it. Ngifuna ungalahlwa ngomhlobo. Amen. Andimazi ukufakela imfumo yakhe. Jesus. Number one, Okokuqala, indlela ongena ngayo ayifani neyabanye abantu. how you enter salvation is different from others. Uba ke ngoko wangena njengomdilili uzuthi namhlanje tata undinisa ndicela ukuqala Amen. You must say today, I want ngoba to say ndiyivile inyaniso uba yindlela yegazi le Amen. That this is the root of the kuyophiwa kule ndlela. Amen. Abanye baqa indlela bayithola
kuyo. You were told that these things has benefit. Kodwa ngena uzawukha emthini ukhuze emanzini. You were told that Awaxelelwa you were not told into mangabana uqale kuliwe. that you must fight. Step 1 indlela yokungena. Amen. Firstly, it is how you Sifuna enter abantu into abaninzi salvation. bengangenanga ecovenantini We entsha. find many people not entered into a new covenant. Awujonga ummelwane into akuthethwa nawe ke ngoku. Look at your neighbor and say, Wanawe. Uyaxekisa umtshato wakho ufuna uthatha. Your marriage is persecuted and you want to leave. Kanti abanye abasemizini bahleli phezu kwenzwana abakukwenu kufuneka wena uwine. Amen. You need to win so that your siblings can go and enjoy their marriage. Xa kwathiwa yiza sawuthoma uyesawuchwetha. But you were told that come, we're going to dance. Le ndlela umuntu oyihamba emva kwakhe kubonakala amaqaba segazi. Amen. Your journey, after you, we see blood. Uhletywa nje ngumntu. Amen. Kuba wena ungangenanga esivumelwaneni. People are gossiping So baleka. about you because you did not enter into a covenant of this. Khumbula uba wathini ukwamkela. Remember what you said when you received him. Ngasokhumbula nje indlela wangena ngayo. Amen. Remember how you entered salvation, Then number 2 indlela ababhaptizwa ngayo. how you got baptized. This one is very critical. Amen. This one is very, Lena ke very bucayi kakhulu. critical. Ukuvuma ukungena kwi-covenant. Amen. Ukuvuma ukungena kwi-covenant. To agree into a covenant, Into ofuneka uzenze ezikubophe. there are things that you need to do that will tie you, Ubalelwe kula covenant. and you'll be counted among those who made that covenant. Ndiyaphinda. I am saying this again. Angaya onke amakholwa, All believers can go, but within believers kodwa kumakholwa they are chosen people. kukhona abantu abakhethiweyo. Umuntu okhethiweyo okokuqala assignment yakhe. Amen. A chosen person, his first assignment, Before heading for nations, ngaphambi koba ezizweni, he must deal kumele ukuthi neengxaki zakokwabo. ajongane with the problems of his The father's reason house. being, Okokuqala when he isizathu, rises with a ministry or his calling, xa ephakama nobizo lwakhe without first dealing engajongenanga nezinto ezohlula ikhaya lakhe, with the things of your father's house, zizamlinda abe phaa they phezulu. are going to wait for you when you are on top. Zikothule sokusihlala abantu They abaninzi. will take you down when you have many people. Unattended iniquity Ubugqwetha is obunga-athendwanga going to attend you. kuza kujongana nawe. Size number 2. Amen. When a baptism, When they get baptized, also baptism must be a covenant must be an act of a covenant. amen, ukubhaptizwa makuyisisenzo somnqophiso. We have no words. As well as the pages he fought. Amen. Ndicela uye kwincwadi yabaseKolose 2 In the verse book 11 to 12. In the book of Colossians chapter 2 from verse 11. Xa lummelwane uthi yabona namhlanje siyatitshwa ke namhlanje. Amen. Siyatitshwa siphinde sishunyayezwe. Amen. Colossians chapter 2 from verse 11. Verse 11. Enathi kuye naluswa nokwaluswa ngolwaluko olungenakwenziwa ngazandla. Ngako ukuhluba umzimba wenyama
ngalo ulwaluko lukaKristu ningcwatywe naye elubhaptizweni. Okay. Ithi ke ndifuna siqaphele le ndawo. Amen. I want us to notice this. Ubhaptizo apha ilifanisa nolwaluko. Amen. Baptism here is likened to circumcision. Ulwaluko yintoni? Amen. What is Apho circumcision? siqale khona ukuva ngolwaluko sive kwiTestamente endala. We heard about circumcision from the Old Testament. Ulwaluko bazalwane bam Circumcision, lolu kaThixo it is of God. wayengenisa abantu bakhe kuye. Amen. Le nto seyikotshwa zezi zizwe What now has been copied by other bayithatha tribes, kuNkulunkulu. they take it from God. But iquestion anayo uMatha But ngesimatha the sakhe. question that Bishop Mata has is Into this. babona xa besolusa abantwana babo bangenisa okabani umnqophisi. Amen. Which covenant do they enter into when they do circumcision? You as a minister or ministry or minister of deliverance. Amen. I don't know. I'm not phambi kwakho. Uthi ke ngokapho uPaul xa Paul efika says, kwaba bantu uthi nabhaptizwayo nje or nakholwayo nje since you have believed, nabhaptizelwa enini. which Le baptism nto did you ithi receive? nibhaptizelwe enini. Amen. Ithi ni-initiatwe into what? What were you initiated into? Abuye ke ngoku athi kwayena kwalapha Now he says, ubhaptizo Bap- lufana nokungcwatywa. baptism is like burial. Ukumfanele lapha. Umkhethwa lona. Amen. This is a chosen one. Ndiyavuya umvangelo umkini. Umkhethwa lo. Amen. This is a chosen one. Umniki umfaka ku-covenant ngoba avume kuqala. They enter into a Consent covenant yakhe by ibalulekile. making an But agreement. i-consent yakhe ibaluleke after ezazile i-requirements. Amen. But the consent is important after he has known the requirements. Basezawuwa bayishiye ivangeli abantu abaxelele requirements sebevumile ngoba bangenanga. Amen. They are going to fall and leave salvation if you knew about the requirements after the agreement. There needs to be an agreement. Wonke umuntu ozawutshata une-requirements zakhe azifunayo. Amen. Each and every person has their own requirements. The candidate eza kuye ayizimithi akangeni kwisivumelwano. Amen. Now umgqibile ke ngoku ukumfaka athi ndiyayiqonda ke ngoba kufuneka ndilwile. Amen. And this now will say, I know I need to fight. Ustep esiwali kwi-covenant Amen. akakatshati ne-covenant. He has Now not married kuthiwa ke into a ngoku covenant. ubhaptizo sistep esilandelayo. Now baptism is the next step. Ulapha. You are here now. Now xa ubhaptiza umkhethwa andithethi believer nje ordinary believer. When you- Amenza kunothanda ku-ordinary believer if uyakwazi ukodlula wena. You can baptize anyhow how you baptize No. a believer, but this Kuthiwa one, kuye one makayamkele needs to accept njengolwaluko as Makabe circumcision. nesidingo. He needs to make a yena decision. He ngaphakathi. needs to take a decision. Why? Do you know why? Go back 10. Because umkhetho Because this chosen one, eli gazi azele kulo selimkhethile. this bloodline has already chosen him. Okay. Now xa umbhaptizela kule nto ayivumileyo When you baptize him to what he has agreed wenza le nto into, ayivumileyo imkhethe emkhethweni. you make what he is choosing to choose him from being chosen. Okay. Xa umbhaptiza When you are baptizing, awuthi xa umbhaptiza yena you do not say when you're baptizing him, ubize igama lakhe umfana.
and call his name and put him inside the Ulindeleke yena water. qala kwazi It is him who needs to announce athi mna Nkosi nathi and say, I, labani Nkosinati. labani Amen. ngena emnqophisweni I walo enter into a covenant of Kunye circumcision with Christ Jesus. namhlanje ndiyafa Today I die. yazi kawenza into wenzayo You know when you're doing that, yazi kawenza into wenzayo amen. uannouncer You are announcing ukukhululeka kwakho your deliverance isibingelelo soyihlo to the omkhulu altar of your forefathers. yena kuba uzenza umile Now here is So Bishop James Chilo wena. standing. You have already said, phambi kokuba uba uzenzwa akubhaptize before the bishop baptized, he has to call witnesses kumele ukuthi abize amangqina. you announce Ubhengeze, you make a declaration ibideclarwe nguye wenze isiyalelo besiyalelwe uthi ifu lamangqina Uthi singqongileyo the cloud of witnesses and the blood of Jesus egazi likaYesu must come and witness this baptism malize lizongqinela lubhaptizo ngoba today ngoba namhlanje unkosi nathi so and so na unkosi nathi so and so siyamolusa we are circumcising him. siyambhaptiza We are siyamgcwaba baptizing him, we're burying him kubuye simvuse so kayebuye that we can resurrect egameni lenkosi in uyesu the name kristu of our Lord Jesus. siyamvusa We resurrect him xa evula after he has risen. izulu liyaqina The heaven will testify. kuqala iprocess ye-adoption It is a process of adoption now that the heavens will reclaim Amazulu athi lo and say this one unyana wam is my beloved oyintanda Jesus. ngoba ugcwathe nam Because he has been wavuka buried kunye with me nam and resurrected with me. Glory to Jesus. Amen. after ibhaptism xa ephuma emanzini After he has came out of water, that is the first baptism lubhaptizo lokuqala. this one is very crucial Amen. Ibucayi kakhulu ke lena. after ephuma emanzini After he has came out of water, he must be welcomed kumele ukuthi amkelwe with a holy communion ngesidlo. because now he's starting a new covenant Ngoba ngoku uqala uhambo olutsha that is in his blood olusegazini lakhe. nothi le nto besikade siyenza sike sibayeke bagide xa Not- ubakhumbula ube ngulubanika isidlo Not what you have been doing of allowing them to dance after you have remembered and you give them communion. Ngokwenza njalo. banika icommunion xa bephuma emanzini Giving them a communion after are baptism. preserving Ugcina. the anointing of baptism over their lives Imvamviso yobhaptizo ebomini babo. ngoba Because if you take law uba uthatha umthetho, if you take that law uba uthatha ixesha, the period between the act of baptism ixesha lokubhaptizwa and the kwakhe period of a holy communion nexesha lesidlo, inintsi into eseyenzekile in there is a between lot that has happened in between, encima laa nto ibisenziwa kulaa mntu raising what has happened to that person. after the Emva koko, after the holy communion emva kwesidlo, there is a second baptism kukhona ubhaptizo lwesibini, baptism of the Holy Spirit ukubhaptizwa ngomoya oyingcwele. nabhaptizwayo nje okanye nakholwayo nje nake namamkela na umoya Since you oyingcwele have believed, have you received the Holy Spirit? nakanye Never. aqala abe ne-question lo ayibuza And kanti the- nibhaptizelwe entwenini And the question
bathi asked, sibhaptizele elubhaptisweni lukayohane what were you baptized into? And they answered to the baptism athi of mabangene John, emanzini. Jesus. And he says they must enter into water. This thing isiyenzayo okanye yenziwayo uba ukuthi awubhaptizele egameni lesinyana lomoya oyingcwele awungenanga. Amen. If you are baptized into the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, you are not yet into the baptism. Ngenye imini ndizoza reveal the mystery in the name of Jesus. Amen. One day ndizotyhila imfihlelo yasegameni likaYesu. After bebhaptiziwe, After they have been baptized, it's a period, a process of adoption. amen, the period is an After adoption bebhaptiziwe process. tatundenisi, After they have been Ngoba baptized yingcwele. with the Holy Spirit, there is a third one. kukhona unyathelo lesithathu. There is a third baptism. Kukhona ubhaptizo lwesithathu. That one is not nice. Amen. Olo ke alumnandanga. Baptism of fire. Ukubhaptizwa ngomlilo. Ithetha ukuthini kanti ithi baptism of fire? Amen. Ithetha ukuthini? Ithetha ukuthi What am I saying when I say the baptism of fire? izulu ngokwalo, The heavens it's going to open a gate of persecution. will open isango lentutshiso. I am in that. There is no approval without a test. Amen. There is no approval. Akukho approval kungekho kuvivinywa. Abesithi mos namaroma bafane noKristu. Romans says for them to look He like was Jesus. sealed. Emva He was kobezalisiwe. baptized by the Holy Spirit. After ebhaptizwe ngomoya oyingcwele, He was taken to the desert wathathwa wasiwe entlango to be persecuted. ukuze atshutshiswe. Akathembeki umakoti ongahotanga. Amen. A wife that did not go through the process of being a makoti is not trusted. Amen. Adinborang. Amen. The process of adoption, it takes long. Adoption process takes long. You know why? Uyazi ngoba kutheni? Uma bendikwathetha apha ngoku bethetha The apostle said when she was speaking, ethi we are raising a generation with Christ-like character. uthi sivuse isizukulwane esifana noKristu. Christ-like character, bazalwane. Isimilo sikaKristu It doesn't come nice. asizi lula okanye kamnandi. Xa ithi ndibafumane bebhaliwe emabunzini igama lawo. When he says, I find them, When you my name written on their forehead. bebhaliwe ababhalanga ngekhoki pen. Amen. They are not written by a cocky pen. Liyakrolwa igama lakhe emabunzini. His name is engraved on their forehead. But uba awungenanga kucovenant, when kuzanywa ubhalwe igama lakho uzawubhena. But if you're not in a covenant, when his name is being Ngoba nabawaziyo engraved, you will run umvambo. away. Ama-2000 kuphaka. Umvambo. Amen. Uyambona umakhulu wakho lo unamachokoza. Amen. Do you know your great name? Enzeke kakuhle nasemqolo. Amen. Nalapha. Amen. Laa nto yenziwa ngezipokes zebhayisikile. Amen. That thing is made with bicycle poles. Uyahlatywa asikwe, Amen. uyahlatywa asikwe. He's being Kuqinisekiswa ngobuntombi bakhe. Amen. Yayingenziwa nakubani It laa was nto, not done to yayisenziwa anyone, kwiveji. but it was done to a virgin.
I saw you. Xa ndinibona, When I saw you, xa ndikubona. yeah, what you got the message. Amen. This message came to And my also mind. for you, bazalwane. Yeah, kwafika le message. Amen. Kwatahamba uye I uthethe. was told to go and speak. Ngoba Why? akazi uyivumela intsibinye Amen. He will not allow it to just go. iphose steps. Amen. And miss stages. Uyazi ke uyele ngxaki inkulu esijongene nayo yintoni? The biggest problem that we Cela ke face. siphakame sibe ngeenyawo. Shall we all stand on our feet before we forget? Funa sibone le ngxaki esijongene nayo. Amen. I want us to see the problem that we're facing. Yeyona ngxaki yakhe yankulu. This is the biggest problem that we have ever experienced. Uyazi ngoba kuthini? You know why? My time is up. Ixesha lam liphelile. And I thank you for yours. Ndiyanibulela ke nam ngekenu. Let us clap our hands for the Holy Spirit. Sikhwabela umoya ingcwele ke izandla. Let us clap our hands for my Father. Sikhwabela utata ke izandla. Hallelujah. Amen. We thank you for this opportunity. Sibulele ke eli xesha. Hallelujah. Amen. I just want us to lift our hands and pray Ndifuna ukuthi siphakamise izandla ke sithandazeni. and thank the Lord for this kind of message. Sibulele inkosi ke ngalo myalezo. Some of us, we needed this message Abanye bethu bebeyidinga ke olu hlobo lwalo myalezo. and we did not even know that we needed it. Besingayiqondi ke nokuthi But siyayidinga. uThixo ubone inhliziyo yethu But God saw our heart. uba lo myalezo siyawudinga. He saw that we needed this message. Enyanisweni Truly indeed. undifowunele ndimamele imessage yam. Amen. I was listening TV. to my sermon when he called, Ndizama ukuzivuselela ukuthi trying to revive myself. noba ndisakwazi ushumayela. Amen. Nditsho kuye ndithi ngoku ndifowunelayo ndibukela imessage yam. I was watching my own sermon. Ndothuke ndithi nam ndiyashumayela. Amen. Now xa ke fowuna ndiqonda ukuthi uThixo ubone inhliziyo yam. And now when he calls, I knew that God saw the state of my heart. Because today there was supposed to be someone that must preach. Amen. Bimele ukuthi kukhona umuntu okumele ukuthi ashumayele. It was supposed to be a youth program. Amen. Bekumele ukuthi umuntu omtsha. But ndathi xa ndijonga kwiveki yonke ndijonga khange ndibone mntu. But I found no one who is fit to stand. Ndathi mhlawumbi ndim ozawuthetha kodwa andazibona uba ndim ozawuthetha. But I did not see that I'm supposed to stand. Naxa kuba le nto inoba izawukwenzeka njani. Amen. I didn't know, Kodwa uThixo How this is gonna ube happen. neenjongo zakhe. but God has his own plan. This is what happens when you have a father in the spirit. Kwenzeka lento ke xa unotata kumoya. Uyayiva inhliziyo yakho. He feels their heartbeat Ngoba le nto asizenzisi. because we're not faking this. Asizenzeli futhi. We are not doing it for ourselves. Uba nguThixo othi If it is mandithethe God who says uyanyanzeleka I must athi uba He has to mandithethe. say that I need to Ndingazithetheli. speak. Amen. Siyabulela kakhulu tata. We honor your grace. Amen. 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 Siyabonga egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Let us clap our hands for him. Simkhwabeleni Hallelujah. izandla. Egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Sahamba nobishop. Amen. Amen. Ndizawucela siphakamise izandla zethu sithandaze. Shall we all lift up our hands and pray? Baba wethu onamandla siyabonga. Open your mouth and pray. Siyakuzukisa ke mhlekazi. Sibonga wena. We praise you. We honor you. UnguThixo ophilayo. Manduka de Uyinkosi celebre. Siyakubonga Nkosi ngalo myalezo. Siyabonga Nkosi ukusibuyisela Oh, our identity Lord. Siyabulela Nkosi yami ukusazisa ukuba singobani. Siyabulela Nkosi yami ukubuyiselwa Nkosi to our foundations, oh Lord. We thank you for this hour. We thank you ukuthi wena ube nathi usikhumbule. Siyabulela ungumhlekazi olungileyo, uyinkosi enamandla. Siyalizukisa igama lakho sithi inkosi, sithi uphakeme, sithi ungumhlekazi olungileyo. Uyingcwele, uyinkosi enamandla. We kneel down to you Lord. Sithi wena uphakeme, sithi uyinkosi. Egameni nasegunyeni likaJesu. Uthembekile, unamandla, uyaphila. Igazi lakho lisiqobele. Father, we worship your name. Father, we glorify you.
Oh, Sunday Prato Sikapata Ilabasa. Rinde Sokopati Labaya. Limando Kotia Labasia. Rita Sokopatali Itailaba. Rita Basa Mando Kosaya. Rita Palata Saina Makate. Rita Pasokata Ilabasia. Inde Kosapate Ileadaba. Rita Pasa Ilataya. Rindo Kosapati Iliaba. Rinda Pasa Katolia Dasa. Ula Pasine Kasayanima. Rinda Masaya Dasa. Uiko Sepagameyo. Veno Felilinga Sabantu. Veno Sasio Singayo. Singing up Tate. Sembulela Sibona Wena. We praise you, we honor you. When we tembegile, when we all sepilileyo, we all send amanda. Uwele, uyapila, ikazilako, leasmobela, siamsubisa. Oh, Sakatari Lama. We praise you, Lord. We praise you, Lord. Oh, thank you, Jesus. We lay our crown and worship. We lay our crown. We lay our crown. We lay our crown. Glorious God, we praise your name. We lay our crown. We lay our crown. Hallelujah. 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 As we see lifting up our hands, Amen. we are going to close the service. Amen. Amen. But I just feel that there are people who would like a touch. Amen. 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 If you would like a touch, I just want you to come forward. Uba nje ufuna nje inkosi ikuphikimise, you can just come forward. And worship you. We lay our crown. And worship you. This is the word that I'm seeing now. Lilizwi endilibonayo eli. I'm seeing reset. Amen. Reset. Ndibona igama elithi reset. Reset. This is the word that I'm seeing as I'm praying for these people. Njengoba ndithandazela aba bantu. There is a reset button that is going to be pushed. Amen. Kukhona iqhosha lokureset We are elixoshwayo. pushing the Oh, reset. yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Because